shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ha htawnˍ ve kanˉ leh bon maˍ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a te laˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˇ chi hk'e te bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 3 te leh 5. Ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ taˇ dawˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ pehˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ, chaw maˇ ve htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ loˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ loˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ca dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpoˆ henˇ tcuh ve yoˬ. A shu yaˇ paˍ miˇ a le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, bon maˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ pa taw leh, caˇ liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te tcuh ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve caꞈ hk'eu gu puiˉ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo, kaiˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ puiˉ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi hk'a shuˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ aꞈ beuˆ peu ve awˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi teˇ hk'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ peu daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ to dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui dawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo haꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ la ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve kanˉ te tcuh tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te tcuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ feuˍ teh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 22 te leh 30 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma heh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ k'o, chaw chi hk'e ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, realist k'oˆ ve yoˬ. Chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ g'a te gaˇ ve teˇ ceuˬ g'a dawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te peuˬ leh yawˇ maˇ chehˇ g'a. Kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ peuˬ k'o yawˇ maˇ chehˇ g'a ve, maˇ g'a ceh ceh yawˇ maˇ hpehˇ ve, maˇ g'a ceh ceh yawˇ hk'a g'a te ve, chi awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ ceuˬ awˬ bon laꞈ shawˍ chi hk'e te piˇ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ lawn mawˬ hpehꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ e ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo hu a htaˇ kaꞈ, Iˉsawˇ geh teˇ geh yaˇ ceˬ k'a g'a hpehꞈ pa taw leh, g'uˇ peˬ hk'aw kaꞈ behˇ daꞈ leh, awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve yaˇ ceˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ htaˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh Yaˍkoˆ aꞈ behˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ aꞈ behˇ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Chaw chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ a ciˉ hpehˇ laˇ loˬ. Hk'e k'o, nawˬ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh le k'oˆ ve na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ ve awˬ meh Yaˍkoˆ yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ ve awˬ meh Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ meh, Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a meh ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ yawˇ te yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a g'a, G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a g'a te yuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw lehˬ aˬ htoꞈ ma Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ g'a ve awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ paw sha jaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ paˍ maˇ cawˬ. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ pa taw leh chaw maˇ k'ai haˆ naˉ yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Saˍkehˇ meh ve yoˬ. Hk'e k'o chaw chi teˇ g'aˇ nyi mawˬ puiˉ ve lehˬ a shu le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Saˍkehˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aˇ ca jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ha lehˬ jaˇ pa taw leh teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ chi hk'e te kuˬ piˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chi pa taw leh Saˍkehˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ po heˍ caˉ k'o awˇ po shaiˍ tuˬ yoˬ. Cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ te ma, shu maˇ mawˬ jaw ve, shu maˇ te g'a ve, shu maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ nyi mawˬ g'a ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma daꞈ leh, hk'aˬ ma G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Saˍkehˇ ve awˬ lawn a cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, idealist, idealist, dawˇ mawˬ puiˉ ve, dawˇ shiˍ puiˉ ve, idea daꞈ ve, chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ g'a ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh lo g'a ve maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo chaw teˇ g'aˇ shiˍ laˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ meh maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve piˇ nyi awˬ hk'aw lo k'o meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ cawˇ laˇ, g'a hpehˇ baˬ piˇ cawˇ laˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi dawˇ nyi ve yoˬ. Dawˇ nyi ve oˉ k'oˍ k'awꞈ te leh dawˇ nyi ve yoˬ. Miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ leh dawˇ nyi ve yoˬ. Laiˉ pawˆ dawˇ nyi ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ chi teˇ hpaˍ, chaw chi teˇ g'aˇ haˉ pui g'a baˬ pehˍ piˇ tuˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Moˉseˍ piˇ nyi hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te leh mehˆ hpfuhˇ chiˇ taˆ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui baˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ hui ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ daꞈ jaw ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ le kanˉ te chawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, haˍ kuiˬ teˇ maˬ ca hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ tawˇ maˇ yaw le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi peuˬ htaˇ, a yehˉ a yehˉ dawˇ nyi k'ai puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, analytical, analytical k'oˆ ve chaw, hk'a dehꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi peuˬ htaˇ, yaw hk'awꞈ cawˇ laˇ maˇ yaw hk'awꞈ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi tawˇ yaw puiˉ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 14 te leh 42 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ mawˇ chaweh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a cawˇ cawˇ-e mawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi tawˆ la taˍ leh tawˇ yaw daꞈ ve, aˬ laˬ hk'e mvuhˇ nyi k'ehˬ la paˇ neˇ htaˇ hk'a gaˬ, chaw chi teˇ g'aˇ mui leh tawˇ yaw ve. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw awˬ hk'aw lo cawˬ ve Saˍmaˍriˆ venˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi naˍ bawehˬ iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ taw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yawˇ htaꞈ laiˉ ceuˬ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw daꞈ ve mo jaˇ laˬ hk'e, laˬ hk'e teˇ nyi nyi gaˬ la ve naˉ. Hk'e k'o teˇ nyi nyi gaˬ la ve tawˇ yaw daꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo daꞈ jaˇ ve co ha teꞈ ve iˉ kaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ taw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ pawˆ tiˉ g'uiˇ k'oꞈ e leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ hk'aˆ venˇ oˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, synthesis le. Synthesis k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw paˉ awˬ oˇ paˉ awˬ kaꞈ hk'a cawˇ hk'a hawehˬ te leh tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˍ piˇ taw piˇ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a le. Hk'a dehꞈ k'ai leh hk'a dehꞈ awˬ chawˇ paˆ te leh mawˇ chaweh yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve leh, teˇ g'aˇ nyi a teˇ g'aˇ ve nyi ma teˇ g'aˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw aꞈ awˉ lawˉ peuˬ haꞈ la ve yoˬ. Chaw aꞈ awˉ lawˉ peuˬ yonˍ la ve yoˬ. Chaw aꞈ yonˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chaw chi teˇ hpaˍ chi shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cheuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon aꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh vuiˬ tehꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a teˇ geh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'a henˇ jawˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ peu daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cheuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yawˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cheuˬ ve maˇ cawˬ. A shu yawˇ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ bon laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a sho-eˬ htaˇ ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ maˍ laˇ shawˉ laˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, teˇ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ hkanˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ la tuˬ awˬ pon, teˇ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.